Пӗчӗк ялсене те хальхи медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерӗҫ. Республикӑна куҫса ҫӳрекен пилӗк фельдшерпа акушер пункчӗ илсе килнӗ. Автобуссене мӗнпур хатӗрпе тивӗҫтернӗ, Надежда Александрова каласа кӑтартать. Пӗр купа хут ҫырма е шырама кирлӗ мар, хӑтлӑ майсем тата хальхи йышши медицина хатӗрӗсем. Ҫакӑ вӑл куҫса ҫӳрекен ФАП. Урапа ҫинчи медицина пункчӗ кулленхи консультацисем ирттерме те, васкавлӑ пулӑшу пама та май парать. Кунта дефибриллятор, кунта даже компьютер та пур, рабочее место фельдшерсем валли. Мӗншӗн тесен ҫак автобус ҫинче ниҫта та каймасӑр сразу пациент пирки веҫех информационный системӑсем ҫине и кӗртме пултараҫҫӗ. И самое главное, любой пациент пирки уже фельдшер информационный система ҫине пӑхса компьютер ҫинчен сразу пӗлме пултарать. Мӗнпе чирлени вӑл, мӗнле осложненисем пур, инвалид-ли и пур ҫак ялти ҫынсем пирки фельдшер сразу, конечно, компьютер ҫине пӑхса и сразу забивать тума пултарать. Мӗн кӑна ҫук кунта. Сывлав органӗсене тӗрӗслемелли спирометр, электрокардиограф, Эмел упрамалли сейф, гинекологи кресли, кушетка, мини-лаборатори, анализсене турттармалли пӗчӗк холодильник тата ытти те. Мобильлӗ фельдшерпа акушер пунктӗнче шартлама сивӗре те ӑшӑ. Кунта хутса ӑшӑтмалли тытӑм кондиционер пур. Электричествӑпа комплекс хӑйне хӑех тивӗҫтерет. Автобусра генератор вырнаҫтарнӑ. Куҫса ҫӳрекен ФАПсемпе Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тивӗҫтереҫҫӗ. Республикӑна ҫакӑн валли федераци бюджетӗнчен 47 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Раҫҫей Федераци наци проекчӗпе килӗшӳллӗн паянхи куна республикӑна килсе ҫитрӗҫ пиллӗк фельдшерпа акушер пункчӗ. Вӑл ПАЗик автобус шасси ҫинче. Мӗншӗн ун пек тунӑ? Мӗншӗн тесессӗн эпир кашни ялта фельдшерпа акушер пунктне тумастпӑр. Ӑҫта вӗсем ҫитмеҫҫӗ, эпир ҫак ҫулсенче тата тепӗр 15 ФАП илсе килетпӗр. Пӗтӗмпе пулать республикӑра колесо ҫинче 21 фельдшерпа акушер пункчӗ. Ку ФАПсене эпир пиллӗк района паянхи куна пайланӑ. Ҫав районсенче медиксемпе пӗрле Ҫак ФАПсам тӑтӑшах кайса ҫӳресе ялта пурӑнакан ҫынсене вӑхӑтра медицина работниксем пулӑшу парса вӗсен пурнӑҫне тӑсаҫҫӗ тесе каласшӑн, вӑрӑмлатаҫҫӗ тесе каласшӑн. Ку техника Етӗрне, Канаш, Ҫӗрпӳ, Ҫӗмӗрле тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче ӗҫлӗ. Куҫса ҫӳрекен пӗрремӗш медицина пункчӗсен хӑвачӗ 357 ялта пурӑнакансене е 16 пин ҫынна пулӑшу пама ҫитӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Валентина Алексеева, Виктор Степанов.